patrōnōm świyntego Mikołaja. U nŏs na Ślōnsku wieczki Mikołaj je. Ujek, sōmsiŏd abo kamrat fatra. Terŏz to już wiym, ale kej żech bōł małym bajtlym, to żech myśloł, że Mikołaj je prŏwdziwy. Cołki dziyń bōł żech grzeczny, ale i stropiōny, bo co to za gańba dostać łożka w imię. Była zima, narŏz cosik zaszczyrkało. Zalantuje wŏs Mikołaj w czerwōnym mantlu, czopce z bōmblym, krykōm i miechym na plecach. Chcioł żech sie zawrzeć w izbie, a ôn mie zmianowoł. „Francek, wylazuj!” Zdo mi sie, że niy umiym zżywać. Jŏ na klinstarce z glandelōwkã i rzykōm. A ôn dalij gŏdŏ: „Francek!” Zdo mi sie, że sie wadziōł i larmowoł. A jŏ na to: „Już wiyncyj niy byda, już niy byda.” Chcioł mi sie ślindać, a ôn znowu warōński sak. Roztōrziōł rynka, doł mi gyszynk i poszoł, bo sie uwioł do innych bajtli. Jŏ sie poseblykoł, starka mi dała sznita z fedrym i szpyrkami. Narŏz ftosik klupie. Dolatuje wŏs ujek Zefek. I ôd dwiyrzi padŏ: „Bōł tu Mikołaj!” A jŏ lecã i ryczã: „Jo, fajnisty!” Nŏprzōd kŏzoł mi żywać i chca gŏdać dalij, ale dziwuja sie na ujka i padōm. A cypel myca mioł takõ, jak ci z kapsy wyłazi.